Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, di na mangarada hita di turpuk jamita, na naing si patol hasota, di partangyangan, songni nang di parmingguon, siganuk minggu. Di video on, naing patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, ima taringot tu jamita, di hari Minggu tanggal 23 Agustus 2026 turpukta ima sian surat ni Apostol Paulus tu Efesus bindu 4 ayat itu sahro di ayat 10 dung takas amanginang hujaha hami jalahu pahusor-husor hami turpuhon Oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na perjulu mungkin hea manang jodoh tatangihon manang tabiki pandohan common ground. Na marlapatan mai di beberapa pengertian titik temu jembatan penghubung manang titik persamaan hal-hal yang sama yang mempertemukan satu dengan yang lainnya. Hal-hal yang bisa dipakai untuk mempersatukan. Titik temu, jembatan penghubung, padomuhon, ima na sering didok istilah common ground. Jadi di turpuk tahun taida Apostol Paulus marhite suratna tu huria na pinajongjong ni ibana jala ya ibana makobasi disi le hira-hira 3 tahun nunga takas dia tu si ibana hadirion parohaon ni aka ruas ni huria nadong di Efesuson. Di lulu ibana ma nakin titik temu common ground na hudok kami nakin di mana mereka bisa saling menerima satu dengan yang lain, tidak lagi mengutamakan ataupun menonjolkan perbedaan-perbedaan ego dan kepercayaan masing-masing ala godang do haporseon sian si pelibigu dohot aka na asing haporseon dinganani saluhutna mardomu di sada titik temu common ground ima na pinadomu di bagasan asi dohot holong ni rohani debata. Iturpuk tahun taida di ayat pitu songot sada titik temu jembatan penghubung asa gabi boina sida saling menerima di tengah-tengah niaka perbedaan keanekaragaman. Didok di ayat itu alai tuganup hitabedo tuganup ya, jadi tusudi tuganup hitabedo di basa-basahon asiasi marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus alai tuganup hita. Jadi tidak memilih atau dang mardia imbar namora na pugus ala Yahudi non Yahudi na rosya si pelibigu sudi ganup do dapotan manang dilehon asiasi namar haroron sian Yesus Kristus. Jadi di pasada holong ni Kristus, ikatan di dalam kasih Kristus. Jadi molota parwa tu bang sota adong common ground misalnya titik temu jembatan Pancasila, Persatuan Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika di tengah-tengah keberagaman tetapi satu. Jadi di narosian haporsiaw na marasing-asing dohot hasipelebeguon, dohot la Yahudi, dohot non Yahudi, sudena di pasada di bagasan holong ni Kristus di titik temu common ground nakinani ima asiasi ni Kristus, kasih karunia Tuhan Yesus Kristus yang diberikan. Ope perlu ditakas dinasida
yang diberikan na di lehon marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Marguru tu Kristus. Asa murah tatusion, tengok ma, na mangula di porlak ni Tuhani, di naro manugut, di naro tongari, di naro mana agak tu sore nama, alai dapotan nasida upah manang upah kerja yang sama. Adong na cemburu, adong na iri hati, alai saluhutna didok hobbartu pangalehon ni debatado, hobbartu asido holong ni rehani debatado alana nasida pidijo, dang alani hamalon nasida, dang alani rupani kepantasan kelayakan mereka, tapi justru karena kasih karunia. Holan alani asini rohani debatado dijo nasida. Jala asi-asi na dilehon disope hombartu pangalehonna tidak boleh membuat iri satu dengan yang lain. Harus dipahami dalam kedewasaan iman. Perlu dison kedewasaan sikap. Naungtang lamma toras. Songon halak Kristen. Songon naporsea di asido tolong rohani debata. Lamma toras mangatusi si lehon-lehon ni debata marhite Yesus Kristus. Nasotupa gabe pakeo ni laho patuduhon para singa-singan manang ginjang ni roha dohot menilai satu dengan yang lain, membandingkan, kemudian menganggap diri lebih baik, si anu udenggan, si hami udenggan, dah hobartu pangalehon ni Kristus. Na marasing-asing do roha si lehon-lehon nei marasing hombartu pasu-pasu na tajalo alai anggo sada tong common ground titik temu di lehon-lehon nai imahaluaun. Atong dia do nama rasingi nakin idaka karunia-karunia roh. Aka adong nabui marjamita, adong nabui mangajari songon aka aposteli, adong nabui manafsir hon, adong nabui manurat, adong nabui manguluhon ende hirasonare, adong nabui marjamita malo, adong na lao mangajar hon hatani debata marhite barita nauli tulua nadao. Di ido na maragam. Anggo si lehon-lehon naumarga situ tu intinya core pusat dari asiansi pemberian itu yaitu keselamatan. Semuanya selamat di dalam Yesus Kristus. Malu saluhna di bagasan Yesus Kristus. Alanido ikon matoras do laho mangatusi asi dohot holong ni roha ni debata. Karena itu adil. Jadi unang adong rupani iri hati namandok bang adil. Ubal ketusianu, ubal ketuhamida. Sebab inti pusat core manang uno ni silehon-lehoni nunga dapotan saluhuna. Ima Yesus Kristus. Puncak keadilan Tuhan hati goran ni debata marhite holong ni rohana. Ala ikon mate do jolmei, ala ikon mate do hita perdosa, ala tigor do debata adil dilehot do anakna. Itulah yang pertama dan yang paling sempurna. Jadi meletung meragam pihak kasih lehon-lehon nasing obartu aka kapasitas hamalon ni sasahalak do pajalon ni sasahalak dan patu 3B bainon rupani lahu manigai hasa daun di bagasan holong ni Kristus Yesus nang sada pamatang hita di pamatang ni Yesus Kristus alanido ikonadong di hita sada tanggung jawab lahu makamulatehon sudi dengan bahasa Asia sini rohani debata di hita marhite kedewasaan sikap, kedewasaan iman, matoras di parange nadinggan di ngulu siganopari. Ido na taida di turpuk taon. Atong mulutabuan tu jamitata aha mana yang dohonon na di tonga-tongane jamitata di parmungin gota. Na yang dohonon ta nunga di pasada holong ni Kristus hita saluhutna. Di bagasan holong ni Kristus do hita marsada jala rohi tatu bagas coro lahu memuji pasangapun debata maka molatehon holong ni rohana hati gorana di bagasan Yesus Kristus jala borhat sian parmingguon borhat sian gereja borhat sian ibadah atau lahon siganuk minggu gabe doho mahita marpangalaho di bagasan holong di ngolu siganuk pari kedewasaan iman itu nama toras di bagasan pajalon di Asia sini rohani debata dohot holong ni rohan Yesus Kristus tari damai di ngulu siganopari
di masyarakat. Marhite na mangyahi hasadaon. Hasadaon di bagasan holong. Berlaku adil, mangulu di bagasan holong ni roha.